Ania la ketdin? Ammom, baket? Ay na. Nakaragragsakak man. Ta apay? Apay, dimo kadi nadlaw diay impostko a reels idi kalman iti Facebook? Addan ti nasurok a 20K a views na, Jo. Ha? Ket ti maysa a pakaragsakak, ay na. Kanayon nga agkumkumit dagiti fansko. Adda ti taga-Vizcaya, adda pay ti taga-Buguias, ken adda met ti taga-Tuba, taga-La Union, unay nagaduda. Kasta aya? Ay na, sapay la koma ta agtultuloy ti kasiakado ti views ken commentorsko, baket. Tapno iti saan nga agbayag ket, ay na, makasueldoak metten iti reels. Ket wen a, lakay, isu a nasken ngarud nga inaldaw nga agpostka. Ay, ket wen a. Unay nga, inaldawek a talaga. Naimbag pay ken lakaymo, kumare. Ha? Apay, kumare? Nakitak ngamin dagiti postna a reels iti Facebook. Adu ti views na. Ay, wen ngarud, kumare. Naimbag ngarud ta kasta. Adu a talaga ti fans ni lakaymo. Adu ngamin ti akin-am-ammo kenkuana, kumare. Sapay la koma ngarud ta umadu pay nga umadu ti views ken fans na. Iti kasta, addanto met ti masueldona iti reels. Wen a, ania ti ammotayo no maysanto met kadagiti nalatak a vloggers in the future? Ay, saan nga imposible dayta a mapasamak gapu ta famous ni lakayko. Ania? Ah, sika gayam diay kanayonko a mabuybuyat ti vlogs na. Wen, tata. Siak ngarud, oh. Nice meeting you. Kasta met kadakayo, tata. Pakaragsakak unay ti panagsaraktayo. Kinapudnona, marayray-awak met kadagiti ipupostmo iti Facebook. Uray dadael ti aldawko, no mabuyak dagiti ipostmo, maawan ti pungtotko. Ay, kasta kadi, tata. Ay na, agyamanak unay a no kasta. Awan aniamanna, Marco. Wen gayam, amangan no saanka nga agdardaras. Ha? Saan met, tata. Apay kadi? Ket mapanta pay mangan idiay Good Taste a. Dika madanagan, siak ti makaammo. Ay na, agyamanak manen, tata. Ala, mapanta ngaruden. Good Taste kunam man. Naimbag man ta nakaumaykayo ditoy siudad ita, tata. Wen, simmangpet ngamin ti kaanakak. Isu pay laeng ti nagpakan kadagiti tarakenko idiay balay. Isu nga inranak metten a ti immay ditoy siudad. Ta adda ngamin inasikaso. Ah, kasta kadi. Ania ngay met dagiti tarakenyo idiay probinsia, tata? Ay, adu a manok, pato, kalding, pusa, kalapati. Adda met ti innem a nuangko, ken lima a baka. Ay na, nagadu met gayam a tarakenyo, tata. Adu a, no kayatmo, ipawitankanto iti manok. Mayat dagiti manokko. Naglulukmegda, gapu ta as-asikasuak iti nasayaat. Ken native pay. Ay na, ita pay laeng, tata, agyamanakon, oh. Awan aniamanna, Marco. Maparparagsaknak kadagiti makapakatawa a reels mo. Isu nga isponsorak man ti sidaem iti makalawas. Ha? Makalawas? Ganas ngay? Saan la nga native a manok no di ket agraman dagiti bunga ti mulak a prutas. Ipawitanka. Ay, agyamanak a talaga, tata. Oh, dakkel a yamanko. Ay na, naimbag man ta adda fan mo a kas kenkuana, lakay. Wen ngarud, baket, ay na, baknang a lakay, taga-probinsia. Ket, kaanona kano nga ipaw-it ti ibagbagana nga ipaw-itna ngay? Nakunana met itay nga ita met laeng a lawas. Ay, ket nagsayaaten ngay no kasta. Nabiit pay idi nagrugika a nagpo-post iti reels mo. Ngem addan a dagus ti mang-sponsor iti sidaem iti makalawas. Ania la ketdin aya? Ha? Kas iti kanayonko nga ibaga, baket, saan nga imposible a mapasamak dayta. Gapu ta adu ti akin-am-ammo kaniak, kunakto met, oh. Sabagay met ketdi, a? Uray saanak a mapan agtrabaho ita. Uray laeng ti pawen ni Tata Melchor. Masadutak a mapan agtrabaho ita. Nangruna ket matutudo. Makapaellek a talaga daydiay a bakla. Ha? Apay, kumare? Wen a, post a post iti reels na iti Facebook, nga mabilbilang met ti views na. Ha? Saan a kas iti asawak, nga uray 5 minutes laeng ti napalabas manipud nag-post, ket adun a dagus ti views na. What? Ken ammom kadi, adda ti fan ni lakayko idiay probinsia. Mangipaw-it kano iti manokna a pangsida. Ha! Sponsored, kunam man, ania la ketdin. Ket nasayaat no kasta, a? Ngem ni bakla a nabaybayagen nga agri-reels, awan latta. Nagaalas met ngamin dagiti ikon-content na. Oh, my gosh! Kasta gayam ti bagbagana iti liklikudak daydiay a babai. Ket wen, nasingpet kenka ti kasarsaritam. Ngem no saanka a nakasango kenkuana, adu ti bagbagana. Unayen, agpupusak iti reels ko, ngem saanko met a kayat a sawen a pagkuartaak, or else namnamaek ti sueldok idiay. Yeah, I'm just posting short videos tapno laeng pagliwliwaak. Unayen ni Bitang aya. Bay-amon a. Gapu laeng ta adda fans da a mang-sponsor kadakuada. Kasdiaydan nga agsao, ania la ketdin aya. Isu ngarud nga bay-am lattan, ihe. Agtrabahoka latta a kunak, dimo ida ikaskaso. Bay-am nga ibagada latta no ania ti kayatda nga ibaga, ihe. Ala ngarud a, itunomon dayta native a manok, ta i-video ka man. Ay, wen man nga agpayso, baket. Tapno adda manen i-post ko iti reels ko. Wen lakay, samo ikkan iti caption na nga sponsored. Masiguradok nga adu manen ti umapal. Ha? Ket wen met, nangruna dagiti kaarruba nga agri-reels met laeng, ngem bassit met ti views da, ken awan pay fan da a mabalin a mang-sponsor iti sidaenda iti makalawas. Saan a kas kadata. Ay, wen a. Ania la ketdin aya. Manmanaw ti kas kaniak nga adda mang-is-sponsor iti abastok ti makalawas, kunam man, George. Oh, oh, oh. Pare? Ha? Ania daydiay, pare? Ken naipopost na diay panangitunona iti manok. Sada kuna nga sponsored kano. Ania? Is, diak pay nakita dayta aya. Awan ngamin ti lunok idi kalman, pare. Permi ngarud ti lekmi a nakabuya idi kalman. Unayen, ta masapulda pay nga ibaga nga sponsored. Ania la ketdin dagita nga agasawa, uhu. Gapu met ta adda ti mang-sponsor iti sidaenda ket kasdiayda met iti kaarrubada. Ha? Kasdiay met a talaga ti ugalida. Agasem man ta imbaga kano ni Marco ken ni manongko a saan kano nga agtrabaho. Saan a bale kano ta adda ti mang-sponsor iti sidaen ken bagasda a fan da iti Facebook. Ania? Ket no kasta met la ti imbaga ni Kumare Bitang kaniak idi naminsan. Ania? Imbagada met la kenka dayta? Ay, unayen aya. Ha! Sponsored a talaga. Ammom, baket, adda manen ti maysa a fan ko iti Facebook. Umay kano ditoy siudad intono umay a lawas. Ket, ania kano ngay? Agpakanto kano idiay Good Taste. Ket ammom kadi, diay ibagbagak kenka a kayatko a gatangen a kawes ti EOL. Sponsoranna kano. Ania? Medyo nangina ngamin diay t-shirt a lako ti EOL. Saanko met ngarud afford. Ngem idi nakunana nga sponsoranna, ay ket nagsayaak ngayen. Ania la ketdin? Talaga nga umad-adu nga umad-adu dagiti fans mo, a. Ay ket kasta talaga ti lumalatak a vlogger, kunam man. Umadu ti views, umadu pay ti sponsor, baket. Ay na, sapay la koma, ta saan laeng a sika ti igatanganna iti t-shirt. Ilak-amnak koma metten, a. Oh, adtoy diay impromise-ko kenka, t-shirt. Ay na, agyamanak unay, madam. Awan aniamanna, Marco. Siak ti rumbeng nga agyaman kenka. Gapu ta maparparagsaknak kadagiti ipo-post-mo iti Facebook. Ha? Kasta kadi, madam? Ay, agyamanak no kasta. Maragsakanak ta nakitaka met laengen iti personal. Kasta met kadakayo, madam. Ket agyamanak manen iti daytoy a t-shirt ken ti panangpakanyo kadakami itay. Awan aniamanna, kunak manen. Madam, amangan no adu met dagiti mula ken tarakenyo idiay probinsiayo. Ha? Ay ket adu a. Adda ngamin dagiti fans ko iti Facebook nga agipawpaw iti tinateng wenno saan dagiti tarakenda. Amangan no kua, madam. Kayatmo a sawen, ipaw-itanka met. Ay ket wen a, dayta la gayam, ipaw-itankanto, Marco. Oh, ania ngay dayta awitmo? Kasla nagdagsen a. Ay, kua daytoy. Karne iti baka a naggapu idiay probinsia, baket. Sponsor daytoy. Inted ti maysa kadagiti fans ko iti Facebook. Ha? Wen gayam, ni bakla ngay. Adda kadi metten ti nangited kenkuana? No awan pay, ay na, uray isardengnan ti panagre-reels-na. Ania? Nakababainto met laeng. Mabilbilang laeng ti views-na. Adda kata dudua, wenno saan, adda kata lima, wenno uppat. Unay ngay. Baka account-na met laeng dagidiay. Ala, iyawidmo no ania dayta nga sponsored a makan. Saan ket a dayta aguy-uyaw ti ammom. Ay, ket wen a. Uray ibagamto ken ni best friend mo a bakla, o. Ay na, uray ania pay ti ibagbaga daydi liklikudak, awan bibiangko. Ket wen a, kasta ti kayatko kenka, napakumbabaka latta. Ken wen man, be kind to animals, kunada ngarud. Ay, husto dayta imbagam. Basta siak, agtrabtrabahoak iti nasayaat. Saan a kas kadakuada a mangnamnamada laeng kadagiti tattao a mabalinda a mang-sponsor iti bado kas kada kanenda. Ania la ketdi aya? Isu pay a. Agasim man met dayta nga agtrabahoda gapu laeng ta adda dagiti fans-da nga mangmangted iti kankanenda. Ida latta agyaman no adda ti mangmangted. Saanen a masapul pay nga aguyaw ken mangtagibassidda iti sabali a tao. Dios, kida ketdi! Nasayaat met ta nagranata, bitang a nalatak a vlogger ti asawana. Ha? Ha? Apay pudno dagiti dumandalan kaniak nga imbagbagam? Ania kadi dayta? Dika man agindidi nga awan ammom? Ta amangan no pagbalinek nga square dagiti bukel-bukel ti matam? Saan man a siak ti mapanmo imarmarites a? Ania? Awan met ammok a saan a nasayaat nga ar-aramidek kadakayo. Ngem apay a mapanak iti tsismis? Sumungbatka! Saan a pudno dayta, kumare. Ay, ulbod! Nagawanka a bainyon nga agasawa? Ha? No adda man bilang ti nakababain kadatayo, dakayo nga agasawa! Ania? Ha? Nakababain a mangnamnamakayo lattan kadagiti mabalin a mang-sponsor kadagiti diyo kabaelan a gatangen. Agraman kanenyo. Di uray man ipulongmo iti asawam ti imbagak. Umay ditoy, ta pagbalinek nga square dagiti bukel-bukel ti matana. Ania la ketdin aya? Ha? Kasta ti imbaga daydiay a bading kenka, baket. Wen lakay, isu ngarud a nagmadi ti riknak. Aha, patiem met daydiay. Ti kunam ketdi umapal laeng kadata. Ay! Ni bading ngamin, ken daydiay nga Isong. Marigatanda nga agtrabtrabaho. Sa ket awan pay ti mayat a mang-sponsor iti uray ania kadakuada. Isu a kasta unay nga apalda, oh. Lakay, panagkunak, saan ngamin a nasayaat ti imbagbagak idi iti liklikudanda. Ha? Isu a gumurgurada kaniak. Ay nang, kas iti nakunak, apalda laeng daydiay. Isu a baybay-am lattan. Sabagay met ketdi a. Dida ngamin kabaelan nga aramiden dagiti kas iti content mo. Isu a bassit laeng ti views da. Isuda dagiti tattao a dias-dias a makunkuna, baket, oh. Husto ka iti dayta nga imbagam, lakay. Ania? Awan kuartam, pare? Awan ngarud kumali. Hay, no kaano met nga umay ti bagyo, saan a illana nga awan kuartak. Diak pay ngamin naala ti tangdangko a nagugas iti kalot idiay Trading Post. Ay, Apo met. Kasta kadi? Ket pautanganka pay laeng a. Ha? Wen, pautanganka. Basta bayadamto a. Aggiddanta a mapan ag-grocery. Ay da, ay. Agyamanak a talaga, kumare. Pallikutko itay bigat no asino ti pagutangak aya. Naimbag la ketdin ta immayka. Ala, agawidak pay a. Agsaganaka, ta agsubliak inton madamdama. Inta ket ag-grocery, tapno adda abasto kabayatan ti Bagyong Enteng. Wen, kumare, thank you a. Ay na, kasanota pay ita, lakay? Agbagbagyo, ngem awan a pulos ti kanenta ditoy uneg ti balay. Ay, wen ngarud, baket. Uray siak ket madanaganak met kenka. Ay, puskolak ti rupak. Awan a talagan ti ammok a pagdiskitarak. Mapanak inton madamdama idiay ayan ni bakla. Wenno saan, idiay ayan ni Isong. Ha? Bareng adda ti mabulodko a kuarta kadakuada. Aw-awagak dagiti sigud a mang-is-sponsor kadata. Ngem pulos a diak ida makontakenyo. Ha? Sa ket naka-unfollow da metten kaniak. Apay ngata ngay? Ania? Ania? Umayka umutang kaniak, Bitang? Ipangaasim koma metten a, kumare. Awan kanenmi ken ni lakayko ket ni, nagpigsa ti tudo ken angin. Ha? Tapno ibaga kenka, uray awan kanenyo, awan bibiangko. Ania? Idi, nakalaslastogkayo nga agasawa. Oh, ayanna ngaruden dagiti panpannakkelyo a mang-is-sponsor kadakayo? Idi adda dagiti fansyo a mangmangted iti kanenyo, kasta unay a lastogyo. Agkunam la no agnanayon nga ikkandakayo iti kanenyo. Ha? Isuda ti asidganyo. Bareng adda ti maitulongda kadakayo. Saan a siak a napanmo intsistsismis ken inuy-uyaw ta awan maganabmo kaniak. Ania? Ania la ketdi ni lastogyo idi? Uray adda mang-sponsor iti amin a masapsapul, agtrabaho latta ngamin tapno adda makan no kastoy nga adda bagyona. Maawatam ti kayatko a sawen, Bitang. Mare. Mare, mare. Wen kunam, ta no saan, pag-iskuerek dagita bukel-bukel ti matam. Salbagka ketdi. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Insurat ni Donabel. Isagsagut kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.